Wal, ini gasan bubuhan ikam yang selalu menyalahkan mama yang kalau naik motor, pasang rating kanan beloknya ke kiri, pasang rating kiri beloknya ke kanan, atau pasang rating tapi kada belok-belok. Jadi kejadian ini menimpa kawalku sorang, ngarannya Vita. Vita itu bebinian, waktu kejadiannya masih gadis, kada tahu wahini lah. Jadi hari itu aku ketemu dengan Vita. "Hah, Vita, kenapa ikam?" Kajut aku. Jadi Vita inilah muhanya nih lingsak, ini tangan lingsak, batis luka-luka, parah pokoknya. "Ulun kecelakaan, Pak." "Kecelakaan di mana ikam?" "Di Lojanan, Pak ai." Jadi kalau orang Samarinda tahu Lojanan tuh jalanannya panjang, behigaan dengan Sungai Mahakam. "Kayapa kisahnya?" Jadi ulun hari itu handak bulik ke rumah dari seberang, handak bulik ke rumah, rencana lewat Jembatan Mahulu. Jadi karena jauh ulun nih agak ngebut. Ikam memang rancak ngebut, gabut ikam nih. "Apa gabut, Pak?" "Gadis yang suka ngebut." "Bisa aja Bapak," ujar Vita kalo. Jadi Vita nih ngebut, jadi ulun nih ngebut, jar Vita kalo. Ngebut, tapi hati-hati ulun, ngebut. Sampai ulun ketemu dengan emak-emak naik motor, laju jua inya, tapi rating kanannya tuh menyala. Kada wani ulun balap, Pak. Handak membalap lewat kiri, terlalu mepetnya dengan pinggir jalan. Jadi ulun tunggui emak-emak ni belok. Kada belok-belok. Kurang lebih 1 kilometer, kada belok-belok. Jadi ulun simpulkan emak-emak ini kada ingat matikan rating aja. Jadi ulun putuskan membalap lagi. Begitu ulun gas kencang, laju, lewat di higa emak-emak tu, belok inya ke kanan, habis am dagoi terumpak, Pak ai. Tekipai ulun karena laju, untung kada ada mobil lalu lalang, kan itu jalanan keluar kota. Jadi luka-luka ulun, luka parah itu pang, Pak ai, anu kisahnya, ujar si Vita lah. Jadi aku simpulkan dari kisah Vita ini, Vita ini kada salah. Karena inya sudah menunggui sepanjang kurang lebih 1 kilometer. Tetap aja kada belok-belok emak ni. Jadi inya simpulkan itu rating kada ingat dimatikan. Tapi emak-emak ini kada salah jua. Mungkin ai emak-emak ini orangnya hati-hati banar. Handak belok tuh 1 kilometer lebih sudah dinyalakannya rating. Jadi moral ceritanya, pesannya, emak-emak tak pernah salah.